Fáilte go Cruthaigh, pud créile a bhreaníonn na ceannródathe atá ag cruthú, tugraí agus gnólachtaí ullmhíneacha trí Ghaeilge. Is mise dahí de butléir, chlár bhunaigh Ghaeilge trí a sé cuaig, chlár nuálaíoch Ghaeilge úrás áitiúil bhaile lia. Támad ag tús ré nuad an Ghaeilge, ré na chruthóidh, Labhraíomar seo na céile agus chruthóidh le céile. Taucaí leis an Ghaeilge mar críomhmhaointe de. Inniu tá McEvoy ó Aerach Aiteach Gaelach, grúpa tá denmh obair míriúltach ag nasca na hEoine agus an pobal LADTA móda trí Ghaeilge. So fáilte seach ón. Gur mágad. Anois thu a bheith inar deanta. Tá sé as fan seo? So just inistún kind of beagáín fiú féin agus beidir beagáín faoi Aerach Aiteach Gaelach. Cínte, is mi se Eoin McEvoy. Labhraíomar Gaelán aimsir UCD mar hecneolaíocha sig plé leis an Ghaeilge agus ag tagas gan sin. Ach nuair nach míam sisna fig bí me gobar le Aerach Aiteach Gaelach agus is grúpa Jonach é sin le hain na ealaíon agus na dtíine fadatá an grúpa sin tá siad aiteach mar sin leisbeach éireach déagnéisteach trasnú. Aiteach amach eile. So bailí mu daine le chéile le léirithe dhéanamh drámaí ceoltóirí agus le sin agus chun céard a dhéanamh freisin chun scillan nua a thuirt gan na buil agus chun na scillan sin Albert. Na himmel. Agus aber carhas a tháinig kind of Aerach Aiteach Gaelach nó cad a spreag an kind of glúiseacht bríomhar atá idir lábha goibh. Deacarrá cén áit ar thosa sé go dtíireach ach cuireú an grúpa ar bun fiche nuair a chuir Ciara Ní ag líochorm agus bhí si hééis cloisteach faoin scéim 5x5 in airclan na manisteach a bhí ceapí bheith an le haid meanlach go bunúsach. So éon drám nach vector mór an ar an stáití go bunúsach. So chuir siad seachtain ar fáil in airclan na pécóige agus €5,000 le ceardan a dhéanamh agus tíocht le chéile le smaointe a riint. Agus chuirmid amach cinál bat signal le haid aon duine a bhí aiteach agus rah símachab san hEoine, tháinig mud le chéile san airclan agus is an sin a cuireú ar bun. Ach níor bháin ro sin mar amach aithne aga mar hir rih ré mar amach caidreamh oibre agin le chéile rih ré agus mar amach rud ar nó an cuircail córá le haid daine aiteacha an rih sin agus mar amach tá grá hééis tarlú fiche cuaig déag nuair a bhíon referen arsúil. Agus na rudí eile, is sort sláire atá na rudí se ar fad agus daine ag spreag a chéile le tíochtta níos le smaointe nua ach le hé a bhunú ar an rud a thuig rompa freisin. So tá mu an asach faoin na glúnta sin a bhí roing agus an rud bhfuil mu a tóide leir. Agus so inistum beagáín faoi sin agus sin kind of rud an a himúil faoi is dócha na rudí ar fad a hagan le chéile chun a bheith mar is dócha túspointe nó splank de éon cinál ferbert nó dul chun cín. So just inistum beagáín faoi do héal féin rih Aerach Aiteach Gaelach agus na cinál rudí a bhí tú a denmh agus an raibh seo kind of ag lín a barna iad a héal nó just kind of d'orbar sé mar rud breise iad a héal nó inistum beagáín faoi sin. Tá sin ansimúil agus bíon mu a trocht a seo go minic an cuircail córa, sulla rah sé sin an chuhís a 8 go tháinig sé sin chun cín fearda. It's just inistum beagáín freisin de cuircail córa de aon duine nachhfuil ar nólas faoi. Yeah, so is grúpa sóisialta é sin is cuircail córa de chinál é ach tá an daine aiteacha hiige bíon sé siúil an Street 66 nó sa George nó mar sin. Agus ní nach play agus crack ach tarlíonn gohfuil mu a caiint an Ghaeilge agus is grúpa anna láidir agus muintere é. Ach sulla rah sé sin an is stoilm agus nuair bhí me sé an ollscoil mar hampla bhí rinne me staidir ar an Ghaeilge ar an ollscoil in UCD agus bhí an pobl sin an háchtach pobl na Ghaeilge agus bhí a golamach heáteach aiteach a freisin ach níor éon teach le chéile idir an dá rud sin. Bhí féinúlacht aiteach agam agus bhí féinúlacht Ghaeilech agam agus darlumm nach bhéiteach an dá rud sin a bheith ag teach le chéile. Mar sin bhí annach daine a rá an dárad takeí le chéile dóibh ach i mar chásan í rá agus nuair chuirmid an cuircail ar bun agus Aerach Aiteach Gaelach ar bunin sin rud a heastóing a léadú ná go bhfuil spás i bobbal na Ghaeilge le haid éonáis duine agus sa gás seo le haid daine aiteacha agus go bhfuil rud anna luachhuir le tuairt ag an bobbal aiteach do phobal na Ghaeilge freisin agus go bhfuil pobal na Ghaeilge sásta fáteach ar roing. Agus inistum an sin mar a bhí sé like an sin so fáim simúil agus beidir nach choléin differ
Will differ idir spás sa pobl atach a gur daoine Labhraíon Ghaeilge agus spás sa pobl Ghaeilge de daoine atach nó an dárad. Tá sin ansimú, mars mionlach leiste de bhionlach muid sa dá phobal cinál. Ag nach tórlíonn sé úintú go mímúd in Street 66 a cainte Ghaeilge agus go mín déanamh breannaring céad é sin. Áiríon tíl tá sé sin a gaiir níos neamhchatíanta mar sílim ghfuil an spéis san Ghaeilge ag bora tras na tíre, agus is deas é sin eice agus sílim ghfuil an cuiircail agus Aerach Aiteach Gaelach hééis cabhrú lei sin I measc an phobal aite, agus ní dóilm ceapam go rá an smíanamh se an gur bháin an Ghaeilge leis an agus chatlacha goháin leis an stát le rudí ifigiúla le rudí cimádacha agus nachrá sé mar ecin muide é mar hampla go bhfuil sé ar stun ceart a daine, ceart a teangan, agus go bhfuil sort idir phlé nádartha idir an dá phobal sin daine atá faoi chuis in éon bhealach agus sin rud a ecin muide agus rud atá mutéis beidir a chur ina láid ar a bobbal aiteach nachhfuil pobl na Ghaeilge mar a haula siad é a bheith beidir. An sin rud atá na himúil ina cloisian tú an rud seo am go háma teach an cín gur kind of it's quite an exclusive thing, or you know it's gwil kind of insularism bantach le labhart na Ghaeilge ach an taithí saoil atá gom ná gur a bhallart a town agus na daoine is mú a bhfuil ar son an incuimseocht gur bhfuil mé riamhló gur daoine iad a bhí an Ghaeilge fitte fute ina héal. Níl is a gom a mech an taithí. Aon tíim leat go thomlan is seafóid nach spás fáiltiúil é spás na Ghaeilge. Tuigim ar nó is bach é mar bhfuil an tanga agat is bach é sin, mas sa géirí gol higrod atá siúla Ghaeilge is bach é sin. Agus sílim ghfuil obair le déanamh ag pobl na Ghaeilge ar an atangacht chun é sin éascú mar dhéanann siad sa mreat an bheg. Ach ar an omláin is daoine anna oscailte anáiltiúil iad atá sásta labhart leat ag pé level ag a bhfuil tú agus cabhrú leat teachta straach sa bobbal sin. Rudidir Míníonn Eoin Airach Gaelach a thosaigh an nora in éineacht le Oileán chléire chuir muid campus saoire Gaelteachta ar bun le haid daoine LADTA, daoine fásta LADTA, agus drastal daoine ar an gúrsa sin a bhí géirí chuige ólamach a cheap agus iad a fásta níos nach meach fáilte rumpa beidir na cuasaí Gaelteachta le dégóirí. Agus bhí man ar an Oileán le muintear an Oileán i cóisireacht agus a caint faoin na cuasaí se, agus bhí anáilte roing sin. Agus is rud é sin na measú leis. Agus bhí méid crackáilte ann-libh na rud éigean ar le mé áit an greibh cúplacéid duine ann. Bhí an méid sin ar an list a feitheamh. Ach níor sin spásan ar fáil chuin. So tháinig annach go daine bhí seachtain de ranganí, de rangna yoga, de imachtaí den sais sin, mar a bhach agus cín sport agus daus agus leid, agus gin ar an saharn bhí féle mhór le bróid agus tháinig níos mó daine isteach ar an Oileán ón míntíd. So bhí sé sin níos mó. Ach bhí sé go deas bhí daine óga aiteacha daine tras ag caint agus ag dausa le sean muintear an Oileán freisin. Agus is rud é sin a lainn le cíal dúine mar tá aithneagan ar phobal na Ghaeilge ach beidir a bhhainach sort getas beidir daine nachtaigin chunas atá an pobl agus tá sé táchtach go luú a freisin go minic más rud é nachcaint ar Ghaeilge tú tá tú a fáil de chuid tuairimí agus de chuid nuíochta ar fad maiall ar phobal na Ghaeilge ón tíomh mo. Seachas bheith géisteach le daine tá tíomh stick an phobal sin. Agus is minic go mín na hailt na nuachta an bhéirle anna cháinteach ar an bobbal nó ar an gcuí bhfuil rudí rá gur chun cín agus dis a bobbal. Agus ní hééis sin an tuiscint go minic a bheith ag an duine a Labhraíon Ghaeilge iad haon go léithúil in a síl. Anna himúil agus is rud i gcónaí cinlín a rithlóm ná tá sé an dechar. Tá sé an dechar is tócha an leúna dé beagáín leis an chuna obair tamala denmh an seo, baim mud an ann oscail súil a thuirta daoine ar an cuí in a bhfuil cainteoirí Ghaeilge sa lá tá nniu bhain a breanúir an sochaí agus i cruthú rudaí agus na smaointí atá acu, agus tá sé an dechar ammantaí córá a bheith ann faoi sin na man béirlach agus just tasíon bheith leir faoin cósa dachas. Sin beidir an lived experience atá ag annach chud daoine, bud ní ionan sin agus an eispris a bhí ag céad an súntaach an déanra. Sin é ach bhéidir rud a roií sin fesin, rud atá muid a eiceáil aber imime chud grééis an sóisialta le déannas tá daine áid nachlan ag aca tá in éad
leis na rudí atá ag pobl na Ghaeilge ó híh dlúfortíochta de ó híh pobl de ó híh is nuair a labhraíonn tún Ghaeilge is tugann tá níos mó agat ná teanga, tá níos mó agat na bailach cumarsáide tugann sé pobl chuit. Is rud é sin a chairíonn le gcuine feiban na mearchláinte, i gcuine an weignis, agus sin rudí nach mí muid a play marall arab, ach sé sin an rud is mó a thugann sé domsa péisce le go dogann sé an pobl seo chum, a bhfuil mé anna bhuíoch de agus as. Cinnte agus is an cuioine breníim se héanaar go minic is ach fanní an tanga dún ar fad ceann na móra dí a town is an ceangal déine a thugann sé agus gur nuair a chuireann tú kind of an Ghaeilge críló ar éon phobal agus nuair a ceanglíonn tú sin leis an incuimseocht gur rud é sin a sebhraíonn pobal agus a sebhraíonn an ceangal déine rud atá na cúchtach. But a fille so fáin tú an gléach ó Ciara agus derann si right Cámhaid seo dhéanamh. Bhfuil tus ar yeah, lovely. No, bhfuil tú I don't know. Ó nó bhí an spéis amán cheap me gur smína bhíntach a bhí an. Stoilm gur béon smína bhí a Ciara i dosach géidir gníonach go scríbhach muid rud le chéile an teachtain sin agus a bheith unadíoch ar an bobbal agus fléimmuid siars níir agus bhí sé beléirgra sé antáachta chuinn sin an pobl ar fad a tharntasteach ling agus tá muid an sásta gnearnamid é sin mar fiú cuidan na daine bhí ling in chéad lásin tá siad fós ling inis agus tá an rud ag fás as cuimse ó hin ach hiigmuid gur raibh talan sa bobbal agus dá gcuireach muid an spás ar fáil dóibh go nascroch rudí anha agus anna himúil amachchas an rud sin le haon phobal trí chéile agus támas taí go buinte sin inis chuig bliana na dhé sin go bhfuil daine dírecha ará an féad lomsa tíocht ag na himachtaí agus cínte is féidir tána rudí sin ar oscailt le gatainine agus tá sin is deas é an tahananta sin a eiceáil freisin go bhfuil muid a chur rud leis an bobbal trí chéile ní amháin i tuairt dar go tain mas mar leat. An bha agus aber nuair a thosaigh tú a caint le daoine sa phobal nó les muid an kind of pobal aitach faoi seo le cén sais freigra bhí acu ammantí bíonn tú a bhunú rudaí agus beidir níl ní héanaach bhfuil an rud a testáil ní héanaach na broch leis ach ammantí chaid tú beag an níos mú brú because beidir bhfuil tú beag an í nó scór an curve right so níl is tócha termí gan ó deirtaíní tá marga ann just níl sé omlan ré agus forbartha fós right agus tá tú kind of mar early entrant an ammantí tagann tú isteach is spás atá omlan ré and absolutely screaming out I gcóir an rud a tógan tusa chun marige. Cá raibh sibh se kind of ar an spectrum sin? Yeah, is ceiste anna himúlí sin is stoilm maiall go raibh an cuircailán ribhe agus nuair thosaigh an cuircail bhí sé anna bhíoh bert nó trúr ag gach criniú go ceann tamil ach an sinre ar chéile dás sé sin agus chuirmid aithnéir a chéile agus bhúnimid an grééis an sin agus maiall go raibh sé sin an Labhraíomar éireann le chéile agus is mór an chabhrééis sin bhí duine an agus an sin dúirt siad le cairla leis sé tháinig an duine sin in chéidir eile agus chabhraí sé sin a bhhad níos móling ná fógraí ar bhálaí fánach in áiteach agus ruí anna meánthó síalta duine a bháin ag tuairt duine mór a bhí mór lo hiigin imimecht agus go raibh sé fás díirní mar sin. An réimhar lauert le daoine agus éire orthú sin a dhéanamh le an raibh se bhríomh sí timpeall báir ócé an cé ceann eile an fé le gach duine amháin eile spreag anú cinlíonn hála sé go nádúrtha. Das ní arna muid íirecht róhór dul agus fógraíochtaí ana bheith an rud bhí coppla rud ar an radio áitiú le radio na Lif agus radio fátas le radio Riar go mnisceil ach ar an nómlan bhíocht daine a tíocht ríiste sa ríis agus godógeach sí duine lo. Agus just ligmuid dó fás mar sin níorm de gur goach brú ar aine dá jucadí slá agus sin mar jucadí sin chéad leile go breá ach bhí mí sé gcónaí an. Ach maiall go nearnamid an nuair sin agus go rás sé réir chéile agus go daine chur bheice le an iireachtas in Street 66 ag glob chunar na Ghaeilge agus ag teach lingin sin maiall ar an nuair sin bhí sort an státe réin sin le Aerach Aiteach Gaelach. Aber bhfuil tú déanamh beag an íon siimplú
seo dom, right? And so nuair a labhraíomar le daoine agus corm ceistar who fut, an rud a der an gachtain alum ná gur sár agraí pobalthú. Right? So cada fecin sheets and a tatusa den of shimplu air an seo. Níl sagam, so sé táchtach airichirt do huine, agus síle ma hagan duine hi gimocht agus ma hugtar airgóib, agus gúil an kegel ma hálach sin idir an duine, agus tácha aigru agus an duine hagan sa láthir, tuach si do rais. So catá geiste go tuair sampla dom do cadas ara ann. Sé sin ma hagan duine gomach fáilte rumpa, gomach túsáite beidir don chórá leis an duine nua, rud a dóla mé o déanní bhréan an mar hampla, nuair bhí mé an oldscoil. So go mrathach siad go bhfuil bheithiste hacab sa rud atá an hanahin. Tá sé dachar an misnecha á le Gaeilge gimocht nua nó hig club nua nach raibh an hana. Agus bíon an bhuairt sin a bhíon ar scoil nach an lachirling is lehéid. So tá sé táchtach an bhuairt sin a bhfuilú trí bheith go deas go bunúsacht. Sé go siimplí sin bheith go deas leis na daoine hagan an láthir. As an bhain tú sin tírsúil an éoncarnú an tagann sin go nádortha thugad. Bíam tuirseach go minic ach déanam muid annach chud rudí agus sin éon fá, agus is breála mé chuma. Is dúthláin é sin maialgur ob dheonach í sear fad tíomh le post lánaimse a thumsa agus do roioine eiletáirne sé an guiste bíon sé tuirsú. Ach inéad an tíl sé chuann sé chomór sin len ar síl gur fiú an dúis sin a chaile leis. Aber an éon tíam go thomláin leis an rud atá rá faoi bheith fáilte, right? Agus fecam daoine ceann an mórbotún a fecam daoine a denmh nar hagann sé agus stuff pobl is bíonn siad a rá ó féin céim fáin nach chuil daoine teacht a reis an ceann an a fána ná go raibh siad san beidir ró compórdach a sí lena daoine lena bhfuil siad compórdach lo hena féin agus tíor go leabhart lo. Ach ammantí deirech daoine, well, Néan fan of gom just all a kind le daoine nua. Well, tárlíonn sé sin freisin bra, má bhíon déir daon jacar agam agus san obair agus an sin má haimán úranta ní bhí má caint, i gur a bheith caint le daoine nua. Ach marall gonnearna mis agus gonnearna daoine lum fólamíon daoine eile an sin go bhfuil sé táchtach é sin. An tá fáibagin sa cuiircail nachhfuil agan an Aerach Aiteach Gaelach sé sin gur féidir chun chuid is mó bhíon an. Agus tarlíonn sé sin freisin go thorgánach ar bhealach mar má bhíon níos mó fear an chéad lá agus má hagan ban amháin agus ní ecann si go bhfuil mar an eile an ní hagann si reis. Agus an sin an chéad seachtain eile tagan ban eile ach ní bhfuil bhirt bháin le chéile agus an sin capid siad nach bhfuil éon bhráid pléling. Is decrocht é sin atá lingón tús. Tá duine muid iireachtaling le lei sin trí éirí ar roioine hiocht go fadaling ach tucin na daine a hagans freisin agus ar bhealachta Aerach Aiteach Gaelach héis an bharna sinna lína ar chuí eile mar sílam go mííon gohfuil chothraíocht inscin bhhad níos fear a gceist le Aerach Aiteach Gaelach. Beidir mar an cinál imachta bhín sa gceist níl annach tíor sí sa bob ggóil is a caint, gus beidir go níos má símeigh mar rudí atá níos intleach túlan nó níos ealaíonta agus simú ach tá an dá rud i cabhrú go mór le chéile an rud pobl agus an rud ealaíne. Agus ar bhealach an grúpa amháin i chur locht éisteachta ar fád an grúpa eile agus tá an grúpa seo i chur síimsíocht ar fád an grúpa eile. So is cinál sort circle nádartha agus sort Circle crog. Gadíadach, yeah. Agus an sin is tócha ceann rudí a fáim simú freisin is tá sibse tar éis rudí agrú agus féach na céad teige. Agus tócha go stuff agratha gut better be to soul in a céite agus fortú durna ar hála sin móra like háarnam líonta ar kind of ar tháinig lag mis nach riamhart gur raibh tú a denmh rudí but beidir ní raibh na torthaí ann gur hastig wet no. Bhfuil is that i gás seo? Tá rud tarlín gur agraim muid imacht agus nar tháinig a coppla duine cínta tarlíonn sé sin ach ar bhealach, úirinta, mar hampla bhí muid a lítrim agus chuirmuid an seo grinder cider agus séir a siúlan mar chud ag se chlúnín. Ní raach beidir níos ag deanir nó cuaighuiní ag sa luch féchna. Ach bhí coppla den an agus be éon rud beáchtaí a hálaáid beidir an bhlíon sin, mar nar cheap siad riamh gomach siad i lítrim i Gaeilge dráma Ghaeilge faoi híal aiteach ihe má fián agus crackan agus rudí i glob ihe Aerach. Agus tá sin níos táchtaí thuine
ná cé duine bheith sa seomar nachfuil mór an sima acu sa rud. So just tá sé sin ag teach leis na sprucanna tá agin mar grúpa ó híh na honadíochta sin a chur fáil le haonn phobal aite go bhhecinn an pobl aiteach agus pobl na Gaeilge go bhfuil charachtar aiteach agus scéalta aiteach a gáníseocht trí Ghaeilge. As mín sin dúchlánach mar sin cosamantí bheith dramaní a choristeach ar muoinú nó a lorug takeíocht agus is minic ceanna na cé ceistena cuartar ná bhfuil cibh duine bheith sa pléile seo ach má tá sibse plé le mionlacht a bhionlach. An cohíonn se sin dúchláán an éoncur an rud atá a chain faoin an dibhnacht agus an tionach ar déach rud a bheith kind of transformative den seachtar atá ann. But dar an le beidir bhfuil mór muoinethóir géirí bheith an ann ará 500 míle duine ag ar rudaí ealaíonne. An saoir tá sé sin annach tá an choromíochtán mar nar a bhíon rudí ar siúil in áiteach í béidir a bhfuil níos mó taithí ar lehéad bí níos mó daine an mar sin tá an choromíocht sin an bhí rud agan in múséim litríochta na héan rih an nulaigh ihe scéalaíochta agus bhí beidir deithniúir ealaíontóirí láthir le labhairt faoina gcéard nó beidir chun scéal nó órán a chur láthir gon phobal agus bhí 7 duine láthir agus ní rah sé dechar churbe an dram sin na haingta seach mar tuigginn siad go bhfuil rudí simúla ar bun agus sin rud atá táchtach faoin grúpa tá agin ní grúpa dá hangach muid is grúpa Gaeilge muid agus bím se an láidir faoi sin gach cruinniú gach éimeachta bhín sa siúla an bín sé siúla Gaeilge úranta le fóhedal béidir ar waithe leis an bobbal níos mó ach tá sé tácht a chumsa mar chaintre Gaeilge me héin gan a bheith freislar imachtaí tá dá hangach an tá mar fad. Ní me ggéire éisteach leis an rud céine faoi hó. Bhfuil is agad ní me ggéire bheith an agus imachtaigh freistal ar lucht an chupla focail tá imachtaí sin táchtach a caihamid níos mó a bheith ar fáil chuing mar phobal. Sin é fáhfuil na scunna nua cho más sin, chuidir go dá hangach chuide go an Gaeilge bháin ach go léiríonn siad is rud é seo atá an ar waithe le pobal na Gaeilge agus spreagann sé daoine nachfuil an Gaeilge an Gaeilge ólam le bheith istithe acab sa rud. An camera gur sin rud a fáim i gcónaí an a himúil in dá corfií ceistar mamárach ócád gá hangach a aigrú nó ócád umláin an aige aigrú agus 500 duine áilteige. Johan é an dechar 500 duine áil go rud gá hangach. Cos dá riar aon duine héoch go rud gá hangach is duine iad a rachach go dtí rud lá an Gaeilge just le písa bheag takeíocht agus cara ina clús ar nó ba tu go braid it should be well able for come on. And tá an rud sin cinlín like ceap mammantí bíon daoine brenn ar stuff gá hangach but really an rud atá na daoine ag géirí is tá siad ag géirí dul go dtí rudaí gohfuil an level dúchláán like más fála mór tangathú tá géirí dul go dtí áit gohfuil an level dúchláán ard ach gohfuil an level takeíochta ard. Whereas go minic bí an muidne kind of ará in áit go nárdóch mod an level takeíocht ís ló mod an level dúchláán. Agus cáilíocht an rud a go minic go éiríonn an tíimeach níos measa á bhór. Ach té an daoine aige agus ní fáin siad an rud atá weithú tá siad na dul an tuis gohfuil siad i géirí a chu Gaeilge feabhsú agus Herbert. Agus cálam muid iad an sin cinna man hagann siad arás agus sílim a ríis dá bhéting fill ar a buinte sin fóhedal agus atangaracht ní muid a buint dulhan úsáid as na rudí sin go generalt in éineacht becheart nuair a chuirtir becheart go mé sé smuoineh ar sin a dosach tá an téimecht den Gaeilge go breá ach tá takeíocht an sna fóhedal ach ní gád an caiintear a bheith smuoineh ar sin tá leúnmh béidir tá le andal chun cín déanta sa technoliaocht ó híh ahand chainte agus ó híh ginnim scriptena ó chaint tá sé sin ag dul chun cín an tamar fad le hedí aber.caí gobar sin agus tá rudíonn sin ó híh atangaracht is féidir dhéanamh Zoom ní gaga meach an atangaracht sa seomar fiú. Agus fiú an bun trellah bíam ag ober rein fáile daoine house rat an bheog agus deirech sheets and like an bun chorus a tangarachta denny an jobanis like €2 million Ach bhfuil is a tabbailí eile le héanamh is féidir dír riomhre thucrú os cóir an duine agus an atangara i dtír eile fiú ar Zoom i ggéisteach leis an gaiintear agus den atangaracht ar Zoom aonantá sa seomar i ggéisteach leis an bhón. Tabbailí eile le héanamh agus sílim gur cheartún go sa tro sin seachas a bheith ag íslú caidan an imachtaí tain. Team, no, tá sin an himil. So nuair bhí se bh tosnú as, like ach fannaí an raibh sin mar dúchláán nó mar chana rud Johnach an
bhfuil sibh an inal an rud nach kind of bhunaigh agus passion nó a mean sibh kind of a brathair, rudí a bheith a tógan ta seach méid áirithe airgid ag an doras nó teacht ar bouty muoinú. Fuineh an príomh acunatá agin mar ar nuas ní léon muoinú leanúnach nó bún muoinú agin mar sin aon rud a dhéanamid is gá dúin íirtas a chur isteach fannacht le clostal arráisiún rud agus an sin an rud a bhainistú freisin ó híh tuairiscegus leid. Mar sin an rud is táchtaí chuin ná go an fuineh sin agin agus go méimiis ag obair i ggóir a chéile freisin, bí ag bra ar a chéile go mór, mar is daine atá i món aon rud atá ag obair. Tá sé gobar mé goil an daine gobar le chéile an. Is cum faoi folasathe agus stratéisi, mar bhfuil na daine tá éantála bheith gobar le chéile, ag réiteach le chéile, ní thuca éon as. Mar sin éon rud mí muide i bra éir agus tá sé annach chairchan is gúil coiste agin agus róil ar le sanathe ag daine, mar sin tá duine bháinnig lé le cuasa téirmíochta agus bíon mehel téirmíocht agin le bearnaí stór focail na Ghaeilge i dacha le cuasa LADTA a phlé agus a líana. Tá duine eig lé leis an drámaíocht agus ag smíanamh a grúpi drámaíoch ar siúil timpeall na tíre. Tá timirí agin i gcuige óla cúige chonacht agus cúige mún le cínú go bhfuil an díoch níos fearr timpeall na tíre agin agus téimú tucha le ceardlan ar reachtáil an sin chomá. So buanan sé sin an brú weimse mar Stiúrthóir agus bhí Ciara Ní mar chóstiúrthóir agam gotí im léana chomá. So tá sin an táchtach. Ach rud eile tagan an muoinú nuair atá fuineh agan le chuir seachar an míniú tagan sé mar tá feabhas i gceist leis na smaointe. Tá na smaointe go má tá éileh ar nó atá a dhéanamh mar tá léirethe agin agus cabhraíonn sé sin. Rud is fearr a tharlathúing ná gur bhainmuid dúis ón granchóir náisiúnta in ruúnara a chuir 10 milliún ar fáil chuing agus nach rah ceanga le gceist leis mar sin déadach muid a ráhar rud dhéanamh leis. Tá sé sin an táchtach do grúpa beag cosú ling héin mar má tá scéim muoinethe róghocht. Ní féidir le beidir an rud is crackáilte an smaoineh is cruthaigh bheagad a chur a bhaim. Mar sin maiall ar an airgid sin a bhí agin bhí muid an 10 ealaíontóirí a cheolga cléide le bheith gobarrán ar feis seachtaine ar thugraí a bháin leis an todhchaíocha scaoilach an sort téma bhí leis. So go saolóch siad cinál útóipe agus beidir distóipe agus rudí mar seo gomach siad an leiclann a gcuid caidreamh agus ag pléile muintear an Ilan. Agus mar agnear na muid é sin, tháinig PC ealaíonna órán scéalta machas sin, a chomáile sin choimmuid caidreamh leis an Ilan agus sin éon fagar muid an campasáire a Herbert. So tá sin an táchtach chun bíon muid a chur seach ar rudí ar nó scéim le go pontstrámíochta ag an bhras agus scéim na litríochta chun léirithe a chur siúil chun na seisiún scríbhneoireachta a rialta a tharlaíonn a gcatharhfuil clia a chur siúil chun go méid daoine ag cum a rudí nua. Ach an put airgid sin tá scríbte ar fad agus just is féling a ráhar rudí dhéanamh leis, tá sin antácht a chuing. Mar sin tá muid ag féchant inis gohfuil an tairgid sin ar fad caite ar rudí simúla maithe, tá muid ag féchant inis ar bhealaí le airgid mar sin a chuirta seacharíis. So ticéad ag imachtaí mar hampla ballríocht tá an bhálríocht ní lech 10 ar an máilríocht gon bhbliaon nach cabhraíonn sé ling na cearlanna ar siúil. Ach an dúhan is mód agin ná sort ní lech méid fuineh i gachtainine, méid áir fuineh agus tá muid ag géirí chin tú nach raach ag an cuiste iníis, sé sin go méid daine tas na fichidí ag techt inar ní agus ag ghlacha an stúr inar ní. Tá bhí mé hénig cíir plé leis ó cuiú ar bonna agus ní maihan rud ag amach duine bháin ó an bhirt chéine i gceannas ar agriocht ar bith fe an neommarcha ama, mar sin tá muid ag géirí an cuiste a thóigeall agus a chumasú le techt inar ní, chun gur féling bheith ar an guiste cabhraí fós ach chun nach muid atá stúr an tamar fad. So sin éon an spruch atá roing don chéad chopla blian eile agus chomáile sin ar an sort capacity an ar wathe le chuirseach ar bhaoinú a bhéadú. Go mé sé chuirseach ar ionsaí lasmo de ionsaí Ghaeilge. Mar tá an rud atá muid a dhéanamh ar chóchéim agus ar chóchaidán le aon rud atá táú i méle. Cinnte agus nuair tá mis smaoinmh le fi mis bíam se smaoinmh faoi ar Eildán agus an chóir le ealaíon, Creative Europe, tá an stuff atá se bheith denmh ní is sí an Ghaeilge sin an mó nó an man, but is an ealaíon, agus tá sin sin. An aber ar bhaile go fanní sé mar kind of grúpa nó glúiseach Jónach a gcónaí
nu bhaile fáilte an pointe go bhfuil kind of na hach fanán I gcóir kind of críoran nó an bhecin sibh beidir go cothóg se sin caibhlantaí nó. Bhreálam é sin. Bhreálam dá bhéadach muid post a chruthú le duine bháin fiú a bheith fosta gláán aimsirthe sa ról seo post a bhharthach beidir blian ag tús beidir 3 bliana chun gur bhiú do chuine chun go meach sé slán don duine bheith chuirteachir. Bhreálam é sin. Agus gníoch támuid duine tá sé dochreite méid a támuid a bhaint amach na thuúranta chlig idir deir an habre agus go le cholas níe. Dá meach duine fostí gláán aimsirthe déach siad annach chud rudí nua a dhéanamh tá na céit is méinte agus tá muid ó déanamid sin fi seacht mar níl an tám agin im léana agus bí muid ag agu ceardan ar fud na tíras na helíonna éagsúla na cín radiisiúnta da sa set lúbíníos leid sin nach cín sa dasa cín sa scríbhneoirí cín fúála rinne muid mála mna inara agus idir fad trí Ghaeilge agus déach muid é sin a lethnú amach go mór agus gné mis níos sort feiceálaí timp na tíre. Déis muid le haseolalas ó na buil ag an éireachtas bíon an cruinniú cin blion ag an éireachtas a gcónig, tá sé sin táchtach dúing ana bheith ócád chotáchtach go na helí na Ghaeilge ach dúirt siad tá an rud anna díirithe ar bhfuil a clia mar san seo atá fórhar na má. Agus déis muid lei sin fáil na timirí agin an áiteach éagsúla agus támuid hééis na seonaí a thuúirt go dtí na ceantracha Gaeltachta, bhí muid ag brod na Gaeltachta, bhí muid ag an éireachtas le seo, bhí muid ag brod chléide, bhí muid in indroána seanscoil salan, bhí me sé craptap mar eistúir I dtí an dhrámadóirí an sin agus tá sin antáachta chun gomach an teagháil sin agin leis an bobbal an sin agus táach duine fosta go lánaim se déach muid níos móda sin dhéanamh. Agus déach muid an rud is fearr tátáirla le déirnas na go muid a comhaibhriú le grúpaí éagsúlanis. Mar sin bé muid ag pléile faoin tua queer sheds cléir sa saoire. Agríonn siad féile hanahéin atá ansimúil daine duna cearlan amadóireachta siúlóidí chunas síalta agus rudí a chuéimhnú má tá tú mar ar siúl chunas rudí a chur agus a bhaintas leid agus tá muideach an goláán agus tuise Ghaeilge a chur leis agus tuise ealaíon a chur leis. Agus is braling é sin mar bainan sé cuid den úlach rioracháin wen héin nar tan éile an hanahéin tá sé simúil dún héin bheith pórtach in lehéid agus an sin tóide muid an caidreamh le pobl nua ar an gcuid sin. An himmel. Agus an raibh éon am so tá sibh ar an móthar inis le cibhid blian. Cúig blian. Agus an raibh éon am sa tréimh se sin gur bhreatú neidir an féidir linn leanúnt ná le seo nó I gcónaí a just troch an siú é. Sin é, tá sé tarlíonne sé sa ríis go mín úlach anhhaíorchan ó hih tuairiscí le ha rudí muoinethe díirch nolaigh agus tú cráit agus trécht ar échuí agus can tú go agus brand tá thuúla gaiirí cearnógach brandhir scarbhilóga ach fiú an sin hiigmuid gur fiú an tarfin. Tribla agus cuiinem ar a chur héine agus Ciara Ní in chéad drámad ar gcuid chun státe hála sé lá COVID freisin, so bhí ar in dulling lech lei sin agus is rud é a chuirmuid ar siúla glob chun na Ghaeilge, chuirmuid 7 láithre an éagsúla ar bon san áit sets difriúla a bháin le tréimh sí éagsúla is saoil ar garad Alan Walpole agus chua an duine tríd a géisteach leis an drámas na clúsa le go méach siad le héin. Ach, ar bhealach chuirse sin leis mar bhí an duine bhí rud a cinint cinál dlú a bant leis an duine a géisteach le scéal an airse a dag éidir na hochtádí agus a dilaríéis taréis an referen agus dag sé mar algréis aircha agus nach fáilte an seo rimhe. Ach nuair rinnemuid é sin rinnemuid an léirú an stúrthóireacht an scríbhneoirí an script, bhí muid ag bog a troscán, rinnemuid gachrod muid tain mar dhéanach gael mar tá taí agin a bheith ag gobar san na cúise dá bhil mí sin ar sin a ríist jochmuid cabhair freise an sin jochmuid léirithir ceart a thuúrach airad a cuidan a rudí sin scríbh mí sin script cínta bach bheith muid ag stúr ach ní bheith ar an gach éile rud a bhánach leis an rud a stúr. An sin tá a bhéir le go ar rud atá na himúlan sin sa bhéad is ceanan a rudí is mú fór chuna simúil agus méid teachta seachar an aige ná an méid deisina a bhain tú trí le bhaintas rudí a dhéanamh agus skillanna ar Herbert. So tá mis sé lehan ann anna chud rudí a dhéanamh
Cos si me seomraigh stadéigen agus bhí ar duine oibriú amach. Agus an kind of seanna meon a bhí ann is dócha ná bheith sé dechar teachtar duine le Ghaeilge bheith sanolach sa rud sin. Ach sa látá nniuhhain, tá daoine le Ghaeilge sanolach a gachrad. Conas go kind of ferbríam with an meon sin gur conas go ferbríon sibh an meon gur cór is dócha bheith a cumasú an pobl a gcónaí ach go bhfuil go caithemuid a bheith ag géirí bugad dro sár caidán agus caithemuid ní leor gon lachi daoine le measarthacht díreacht tuiscúil sé naige. So conas tá caibhlant cinlín an sin ammantí ba cábhfuil an réiteach gus an freigraibh ar daithí an sin. Tá mé hééis annach chud ólam ó chéire faoi seo mar bíam se sás aon déanamh gan éon fáigs just bheith gobar ógóibh godómh níl sé sláintúil actually agus rud a déir sí caihamid luchachar ar gcuid aibre. So now is obaríonach tá gceist fós a bháin má bhí muid amón na helína so más ag eisteach támuid feimimid ícíocht sin agus támuid ag féchant ar na rudí tá leici síos ag agriochtaí eile ó thaobh cad is fiú seo agus cad is pá ceartán le haid ealaíontóirí mar duine an ealaíontóirí i méle freisin obair ar finginí beaga agus tuigann sé an lá ar fada go beidir agus féin siad céidir an rudagan. So támuid a breanú ar sin agus támuid a géirí bheith chosram lena go ealaíontóirí féin agus chomáile sin díreach chunímuid contas den bhéad a támuid a dhéanamh agus muid a chur seachar iiritas is lehéid sin agus cuirimmuid sin isteach mar chustais freisin and is gomininic tain an chud an airgad sin a ráis isteach san agriocht chun gur féling rudí eile dhéana leis ach tá sé táchtach gombeach sé lúta fiú go dtéigtar gohfuil an obair se arbun agus gur obair háchtach í agus morach an obair sin nach dárlach éon eile. So tá cíorhééis bheith anhá agus an láidir faoi sin san grúpa chun an tuiscin sinna ahrú go bhfuil gachrad ar san na cúise agus gur féidir rudí a chur ar fád a rámaní eile sí ar neisce, ní féidir. Ach conas stocha kind of a fille ar an kind of cheist is fector dom ammantí tá rud sin faoi kind of fás agus ferbert agus fála mómad agus aibrómad amach chuna sé dhéanamh. So stocha bhargás fiú mátá se bh tógáil cúpla pingin le stiúrú i dhéanamh ar drama mar hampla. Is dócha go bhfuil sanolalas eile muhin sin agus ar cúpla pingin breise déiteach an targa fiosú fith fan géad. Le conas go lábh seálann sibh an tanas a hagan le sin ar bhfuil se begónaí géirí cos tá rud faoi na halaíon amatéireach agus na halaíon profisiúnta tá tanas an sin ammantí freisin as in tá ceannach go ram fártach ar bhealach agus tá ceannach go géirí ar caidán a bhaint amach le cá. Tá an dách náis sin ag an cínta agus tá sí difriúil ó chéile freisin so agus ach an rud a dhéanamid ná don rud ranfáirteach is léirgur bééis sin atá is léirgur rud pobla tá an ní gága meach scéir be agus is féile techt agus pórtach lechas na ceirlanna bíon cín peintála agan cín san eisteúireacht cín an bhunúsach agus fáilte rah gatain agus fecin daine go bhfuil levéil éagsúla ag daanaan sin freisin. Ach nuair a bhí muid a breanú ar an de profisiúnta aibríom muid le saneolathe agus uaireanta ní bhíon Ghaeilge acu ach nuair aibríom muid a duine nach Ghaeilge acu fólamí muidan sin na scílan a bhthab gomininic agus is féidir leon sin is féidir lingin sin beidir a dhéanamh an chéidir eile nó bheith gobar i meallach eile chun an rud a bhaint amach. So fuairmuid cóirle óghine a ra béla acu solanarna muid idir mis agus cracan de chlúise. Mariaal nach ra dóhan airgad agin lehíachas léirthóir. Ach, fast a bheith mis smíanamh gan drámachar siúlraí bhríist gan léirthóir ar le a ostú chun an gnó sin a bhaintín hain. Agus go meach sé sinna san áirimh san íirta smuoinethe. Mar a tharlach le éon drám i méle choiríide. No, agus sin rud le gomininic an is dócha mar bhínig duine do mór amháin seohan difar ar bhealach idir bhunú agus bhunú. So ammantí nuair atá an tá seo fíor go heachs cuideachta freisin nuair a tosnaíonn tú amach chamadé aibramach chaidené aibramach gus gomininic tá a déanamh rud ar dhéanach riomh hena. So ní léon duna sanolach ach do réir mar fás agus ferbríon rud agus do réir mar tá tú gí rud a bhunú tá cuidne de
agus tá daoine treéis dhéanamh hena fin. As tá sé treéis dhéanamh go thar caidan. So beidir tógus teachíd agus, tuaircúpla pingandómh más gá. Sin éige tíide, agus rud eile tá tóirliú freisin leis an gustatáganis tá cúig chuí éigear an gusta, tá custa an bhór, ach tá siad ar fadig pléile rudí beag an éagsúil. Ach an rud dhéanamid ná péidir a bhíán sa ról sin an nura go gcuir mu a deagháilí leis an duine nua, ceapamid an custa nua i mína saona agus an sin bíon ráhí acab le bheith ag plé leis an duine ví a ról hána le fólam choíad a chunas eibríonn an ról agus an sin tosíonn siad a mí anir na bliana ní sin. Agus bím se ar fáil mar stúrthóir freisin a bheith caint leis na daine éagsúil agus ráhfuil cad cheapan tú faoi seo má tá bearnaí na godólas agus más féile míad lína cairím le nó téimmuid ag fáil ólas ó inse eile le cairling chun na bearnaí sin na líana. Ach is a gcuí sin suirt a bhúnítar an rud agus go leanan na skillan a raig ó chuinnig go duine agus go fád téirmach ó glún go chéile an sin freisin. Agus aber ag éisteach leat fuaimíonn tú ní ó héamh de stíl cainte tá na tóiste agus gacrod, but tá lán ar siúil, right? Agus tá tú gnóthach dearthain, right? Cad a dearach tú den duine tá muhann sin ag éisteach tá ráló féin. Ba bhreail am rud mar sin dhéanamh ach tá mé rá gnóthach nó bheith mé rá gnóthach. Cos fáim sin simú is cuilim dúirt duine le mórháin. Má cloisiim duine rá le mórháin eile ghfuil siad rá gnóthach agus dá riras a brenn ar Netflix cairíthe sa seachtain atá siad. Cáhfuil nó mar bhí mé caint le déag ó le déine agus bhí mé rá ar bhaile tosnú ag immert sport agus dúirt sé nó níor bha anois as céim fá an dúirt sé tá mé rá gnóthach as dúir mé, áráit, cad bhíonn tú déanamh tar éis na scoile dúirt sé. Ach é deirme sin arís bheith mé rá gnóthach. And I'm like, it's like, well, nimid in a main road a lot in a hurach. Da mech my train all guy and I'm a shockness sure vech my road. Like cudus I suppose cad é do jarche sail nu the féin córa I le gnóthach. Deirdim lum is gádum se like údanta éiríomar maidin agus mé cinál like a cepa cechuí in enime ar fad anmh agus deirm lum hén tádó hun ama an agus is leor sin mar tádó hun ama an agus má tá gaiirling é dhéanamh tádó hun ama an chun gachrad tá mé géir dhéanamh bhaintach agus an sin mátá rud a chur seachart far é leis I híle okay tégus déanta chud éibre ach tá sin táchtach níor cheart gomach éon duine I món rud nach mecha grí stehan brahim ó híh na rudí se rudí chur bon mar ní leanna siad leis so siam go sé táchtach go ránach duine rud a bhfuil fear himach an agus an sin clí siad leis sílim ní gá an rud a tamidíon tá sé cinna pracailte ní bhenge móla gomach duine géirí méid a tamidíon a chur I grích tosaí beg béidir agus is mar sinna Ara bíolhínach bíolhínach cínta ach is gána skillan na sinna Herberts chuí cínt so like nuair bhí mé an ollscoil bhí mé Merlín ar fe bliana agus bhí mé gur golamach bhí mé gur Gearmáin seo bhí gur dul ar chuine le daine le Gearmáin is leid agus rudí eiceáil dul ar thusanna ach bhí sé táchtach an chuige chuine le gimocht ag an am freisin mar sin chuir mé craobh do chun na Ghaeilge ar bon sin agus choíide craobh mar sin a chur ar bon do chuoine bhfuil an tim chéana ach ní hóiginn sé mar an íireachta ní le duine ach suirtará ché búla mís le chéile ar an trí éirdín de gach mína péir agus sin tá sé déanta so níl mór an a gceist le sin ach an cheistetá nach céimhneoirí é sin agus cad é an rud é a bhfuil sim agat cadtá sé and rud aber a fáim simú ná carhas a hagan an féin spreag le lenút. So go minic aber I cótheic sport, right? Nu a cótheic so cótheic gnó cafarexí dhéanamh cos tá customéir íochas caiit dhéanamh, right? Chun airgad chur an bord. I cótheic sport better níl tú írí dul a tréinál, bus mar muna héint tú tréinál, better ní banní tú dátamach ar an oran ag an deir seachta nó caile tú an cluthe. Pars ceann an rudí a fór mé simúil go minic.
faoi an grúpa tradiisiúnta Ghaeilge agus níl sibse tradiisiúnta ach an grúpa tradiisiúnta Ghaeilge is Ara man in ar na tú aon ná an míse thugan na chéan duna cnagar an doras an carhas a hagan an féin spreag chun a gcónaí a bheith a brú an levéil olbhín agus a gcónaí a géirí stuff a dhéanamh atá crackáilte nuair nach bhfuil beidir an kind of brú seachtarach sin a rá bhfuil caafar é dhéanamh ar bhatha le airgid nó ar bhatha le comórtaisí a bhuachant nó Is fúling an cinál sin rud, is fúling an brú seachtarach, is gádaíh seo dhéanamh mar bhain sibh an muoinú seo tá sibh hééis chuir an go mór caiisibh seo, is fúling sin. Déanam mu an rudaí seo mar ghfuilmuid i ggéirí freislar, ghfuilmuid i ggéirí bheith láthraach, támuid i ggéirí go bheicear an rudaí atámuid a dhéanamh. Agraímuid rud gach saoire der tedal an báil aiteach agus is rudéis sin atá bunathe ar na báil a bhíoch in Harlams na 7 na 8 i measc an phobal de ratha an phobal chorm sin agus tagan daine a láthir is bás 7 duine 8 duine agus gléasan siad in rag agus an sin bíon comórtas an gobunasach. Tá annach chud i gceist le agrú ach hála cúpla bliana hin go mé láthir agus bhí me spéanta hééis sé agrú rihré agus níor me choíre nílas agam ra mé bantainine was bhí me háteirseach hiic me gra se goach bhí me anteirseach ag an imimecht agus heas fear ón bhfuilteach de vís na chuigeí beidir na 60 lua in áde chuir sé brégalt ar a chléigen agus hiúil sé sús síos agus bhí sé a cri sal neach séach agus dúirt mu is féile é dhéanamh tá an pobl se taú leat agus rinne sé thug sé maicón an duine bhí chur láthir agus just dír sé teoiricha hiig commórtas seanos cinnte an airtas agus bhí sé just i ligan ag gaiisteirachta bhí sé agus nuair dag sé dúirt sé bhí sé sin ar cheann go do momentí is táhachtaí i mar héal agus tíle cin fach cha sé brégalt ar hain ach an sin rud a dechar a bhíú freisin an táhacht a bhhain leis an bháilte sin agus an spás sin a chur fáil le haidaí áach agus speisialta a bhreathhaigneach agus iad a fás san níos a bhreath beidir nach raibh spás an sa tír dóibh churbe. An luach pásanta a gceist an sin dom sa chuineote sin a gimocht tú fé blion tá sad. So is sé an rud déana sin mar phléimútána an rud a chuoine na gimocht muid agus si é an fá in dhéanam mu an obair se. Anna cuairteach ar fad. Aber dá mecht tú reis a ríis, níana tú aon difriúil. Léadthóirí álainn na drámaí, an lein na drámaí le nach mé mis chuine mu tain. An bhfuil ort é anamh an céadúir tú féin le go ddigann tú cadatá gceist le gur cathe sílim, béidir. Now má tá teirgeán ná déan tú héine. Fá duna cín eile agus fóla mohab duine bhfuil na sciilena acab. Mar cuidann sé go mór le caiid an rud a freisin. Tá mé an bhródú las an méidir rinnemuid an tám sin bhí sé anna háchtach mar cheo ach beléad an difriocht an sin a riúint a plé le Stiúrthóirí ceart leis an géad drama eile agus le daine héagsáil agus fuaim agus rudí mar sinna gceart agus chuir siad go mór leis. Ach rud bhhailm goach gnéonthach muid níos má fógraíocht a béidir an rudí dhéanamid tá an siomhatá agin anna bhath choirí agus chuann sé ólas ar fáil ach sílam go bhhéach muid níos mó béidir chur sna meáin nach éige faoin rud a tamid a dhéana. Ach a rís is obair bhreise í sin caithead duine an talta scríomh nó caithead duine an tagla bhíanamh mar sin údanta tugamid túsáte go agrú an ruda. Agus béidir nach manamid luch ar nóhan as gachrod sé sin mar hampla fiú agus bhilhinge siad do chuoine tá smíanamh ar rudí mar sé dhéanamh má scríbhtar dráma cuirtar ar siúla, bí cínta nachfuil drama sí an nach cuirtar ar siúl. Agus an sin má chuirtar ar siúla déantar tafad ar an níos sin cuirtar amach ar an radio é, cuirtar amach mar fudcréile ar SoundCloud é, ba cheart na rudí sin ar fada dhéanamh de. Cuirt clótar é agus cuirtar fáiltítar é freisin buinter lán luach as gachar dhéantar. Agus sin rud atá so I think Glenn should of course you are a kind of content repurposing and stuff that kind of shit, right? Ach tá sin sa lá tá nniuhhain an stuff that kind is níos mú an radio agus níos mú na man like tá sin an a tábhachtach ach tá riire an rud atá muna feiscint ná gur rudí iontach iad sin le haidh feasacht so má cluisean duine faoi rud ar an radio
tá dócúlach níos éarda má churann duna ceistar chu dul ag go racha siad. Ach anhans nach chlór chun iad a slóga le dul. Agus chus ní sin an ról go minic atá an old cumarsáid. Tá an old cumarsáid anna bha I kind le múnlú dearcí atá ag daoine, bud is dá riire an stuff faoi 30-second clips ar TikTok le fóhidal snasta agus nascará ceannig de ticéad an seo. Like sin dá riire agus do cara ag cuir sin thugad ar WhatsApp ará an rachmuid go seo. Sin an chuí an is minic beidir ceanna rudí a fecham daoine nuirtáiste tosnú amach chuir mé rud sús ar Instagram ar tháinig aon duna. An rud ar magóí cibhid ar chuirtú ceistar chu dul. You know? So no, tá sin an léargus ar fad. Tá méach duine kind of ag sí ag éisteacht agus arrála féin, you know, ba bhallumsa kind of rud a cruthú trí Ghaeilge. Déon cinál bíoch sé rud ealaíonta, nó gnó, nó sport, nó éonsáis rud. Cén cóirla a thuaireacht tú dómh? Becheart dóibh lethmhádóir ála stoilm duine ar le a dhéanach siad ceangal. Dá mbeidh siúil héin ag an tús ní tharlach an rud a thar, dáach Ciara le héin an tús ní tharlach sé. Is do bhágra an bhirrteag ag plé le chéile gur ás an rud. Is dóilm cabhraíonn sé sin má hepan ar bhisneach duine bháin tá duine eile an le rá is féidirling é dhéanamh agus an sin tagann tú i níos ríiste agus tú an leanach de rá. Go minic má tá ceiste an cabhraíonn sé go mór an dar túirim áir freisin agus sehraíonn éagsúlacht smíntireachta, smíntireacht na berte chumá. So bhfuilhing é sin agus is dóilm go gnéalaíonn sé freigracht níos mó freisin, beidir má tá dar duine eile dar duine an mar deirtú le tamach an seo dhéanamh agus an sin I b chuig gnearna tú sin fós nó ráú is í sem Labhraíomar Netflix. So tá an ragracht sin tá bhut a chumá an spreag agus an ragracht meascí le chéile. Sin éon rud bhós dóilm mar in sin is daine muid a aimíon I bobbal agus sin fecrachum go bhfuil dhrámadóirí in bheith sin salátán agus bhfuil daine cinál go bhfuil scuilteachtála agus daine ag féchan níos mór a péin, scadam go le go gym, mé héna jausú an tamar fad agus smína bhar a péin mar cinál individ nó duine nach mana le daine eile agus ní hena tá a gceist agus ní sé sin riomh gceist leis sin gine déana. Bíon muid ag brathir chéile agus becheartúing na rudí sin a chur a bhaim san obair chuma chun I chin tú go leanam with a raig agus chun I chin tú go mún óthir na rudí seo. Is tócha sin ceann den rudí gur bíomh an lumsa faoin Ghaeilge rénos is sochaí atá béidir I gcairí níos éanairí ar bhealach is gá doing rudí a bheith going atá ceangal daoine le chéile arís. Agus kind of ag taringt daoine arás le chéile. Aber bhfuil do fís I gcóir Aerach Aiteach Gaelach bhfuil sé aithre mór an céad lá? Tá muid éis chur leis cínte, níos am sé ahraí tá na buns brucanna mar a bhí, an na díoch níos mó chur fáilethe daoine eiticha ilitríocht ealaíon scanáin na Ghaeilge, tá sé sin fós an, agus an sin an grééis an ealaíontóirí a thóigeal chum agus tá muid fós cha dhéanamh sin. Tá muid a dhéanamh ar bhealaí difriúla inis, agraí muid céard an dása set uair sa mí. Agus, ar bhealach tá muid leis sin tá muid ag ceú le bhunú na ealaíon tradiisiúnta, is aclíochtaí do chuoine freisin, is bailach le híad a hach le chéile. Mar sin, nílas agam cá ditin sé sin háirí a faoin ar go sprucan ach tógann sé an poblbal le chéile, agus an sin le lingdóibh bheith ag ahrú éidi ag an zead nó beidir go nólann siad punta ní an rud a málartín siad smaointe agus an sin fás an rudí ealaíon amach sin. Mar sin tá muid a gairí ní scuilte beidir sna rudí a dhéanamid ach tá an bun an na bun principle fós a gceistin sin. Sílam go bhfuil muid hééis dul beidir níos mó dro an phobal le bliananús leis an gampa saoire Gaeltachta mar hampla. Cé go raibh an ealaíon fitte tríd an rud sin chumá. Ach tá sé táchtach é sin dhéanamh chumá brahamid chun an ceangal sin dhéanamh idir na ealaíontóirí agus an pobal. Agus aber cad an rá, tá mé gur an seo
féin áras. Míníonn Eoin dúchlan riamh le féin áras. Ceanna mór bachanna eicimse le daoine is ara. Just ní féin an ann. Ach go minic búlam le daoine tá denmh stuff eisceach dúil. As tá sé rá ó féin. Oh jeez, níl mé an ann. But an differ beidir is just deran sí lo féin in níos sin. But I suppose, I brought me macha. Sin é is dóilm. Ní bhíon féin áras ar an faoin méid a támad íanamh agus tá taithín am líonanta agan ar rudí agra ní bhíon búthe faoi sin ar chorba. Rinne mé eisteach sa drama is steirneas bhí mé rád ní eisteir mé ní túir me an ceir tá mé dhéanana. Ach, bhí sin éon fáil sa tácht a bheith brair chuoine eile déirech leat nó, tá go ag go láirtha anna bhagat sin buntaiste bháin agus nuair eisteir tú tá tú hééis bheith ag caiintó scóir daine béú bra abta dhéanamh. Agus ní mé ionintach nuair thus mé agus thu mé bheits. Ach, is gá gan ligint an éon áras sin bacachar ar an rud atá tú dhéanamh mar inon tusa é seans nach héanana duine bé. Spear gan éanaach tusa é agus cineach tú sort lejob de ná nachdálach sé chorbe braham. So tá sé tácht just bheith smuoine bhar sin agus ní gá goach an rud fuirfe a chuid, gá goach sé an sin in rud is táchtaí. Agus is iní chéalann sin ar bríte na skillan agus tá sé sin ceir go leir. Yeah, because I think Kenglín sin le tateorchan faoi fás breisiach or idir of growth. It's kind of tosníonn tú. Taking tú cabhail tú Géirí Creek now, but just fiásaíonn tú do mar haon tú. Amandí an sin rud ar strachel Michel le cinnte an rud sin faoi forfacht. Agus dé tá gá bliain a caithimh ag planál rud ag Géirí go mbeadh sé forfa. So just níos sé chun bheith forfa. So muna bhfuil implochtaí anna traum cúiseach a bhanan leis an planál. So mar hampla má tá tú tógáil ospidéal. Yeah. Becar planál, but mas a chur drama ar siúil, fallamóid tú wad ní smú ó de céad léirú ná mar a chacha tú ó sé bhí á planál agus á chcleachta. Go cínte. Agus tarlíonn rudí deasan sin uaireanta nuair bhí muid planál imachtaí fágam muid spás uaireanta tuigim muid go dtite an túnas rud a cínte agus tá sé sin go bra agus bí muid ré le sin ach ní sa méidir go mbeadh bhfuil plán bí agan ach just nuair a hálíonn sé go bhfuil muid ré chúiseach faoi. Agus sin é rud is táchtaí ní héad ar an taile is drama é nó is ceolchra mé tá sé go bra. Agus tá sílim freisin tá an pobl bíon an pobl sásta rudí a wathe freisin ar a haon rudí a mú. Agus sí nach dagan daine sin ar an ceapan si bhfuil an pobl anna cháinteach fí rudí. Agus aber nuair atá tú sáte le tugra. So is rud amháin a bheith sásta ghlacha le tep. Ach nuair atá tú sáte I rud bhfuil agla ort rivan tep. Well, Brian sé, I scream na rooms an bá leatach blian hí banraí an drag chuing agus nuair leandáil si ag an imimecht hí si cuiachta. Agus bhí muid a bra ar hí choíide chun an rud a chuineáil ag imimecht agus bhí mis téhréad an chuirtín go bunach ráilethe le si éon rud atá rá, is bhí stras a baint leis. Ach bhí sé anna ran ar freisin tá sad, so caiid is is loim se tá a gangamach an ígor ó bhór agus gur féad le gáir fu tain nar hálín rudí mar sin. So se is loim ní bhí an búthe faoin tep leis na rudí a dhéanamid, mar tuigim go mé an fiú má bhí an drá tuach I rud a cínt má as éon rud dhéanaan tú, mar bhfuil tú tógáil daine le chéile. So sim gur bééis sin an áit bhfuil crí ó rudda agus cairíonn sé sin mar ní muid rá bhuatha faoin mhuioine thuirí, ní muid rá bhuatha faoi ní gáú. Ach tá muid tíide ar bobbal féin th éon eile agus sin éon rud táchtaí chuin. Agus cairíonn sé sin mar sin tá takeíocht an fphobal sin agat chum agus tá si sásta cabhrú má haon rudí a múirt. As aber cén skill is mú a breathan tú a bhfuil a gut cabhraíonn le an fás agus an ferbert le Aerach Aiteach Gaelach. Sí me skillan idir fersanta, níle a sóir bháin choíide, mar bhfuil tú go má a pléile daine be gachar deacair. Bhí me an chuúil agus mé ní sóige agus is tréir chéile dóla mé tríbheith ag agra rudí beidir tríbheith ag ghlachapót I rudí leis an gom an Ghaeilge ar nó go bhacha mé daine eile ag agra agus gur hiic mé gurbééis sin chuí le dhéanamh.
agus is dréad chéile dóla mé sin agus bhín scaintrí ag tosú córáte le strainsiad níos cumlum bheith caiint le daine ar mosa sa lehéid sos fás persanta é sé nach chuaigh sé chun leas na heagríochta chuma. Agus aber bhfuil éon rád do dhuine beidir tá séad ag 16 atá géisteach le seo rá ní bheith me se riamh ní bheith mé riamh misnú le ggóhan is dócha díú éir mo chud bhringlódaí cén cóir le bheith a got ditéin ag séad ag bblin díis nó an raibh tú tuchas an sell faoin am sin. No ní ra chud bheith I don't know beidir dún de chlabar chéile agus cógus duine sinna an rud sin take ba thuig ó híh ná habar é duine tá sin antáchtach díoch trí le bhaintas ach duine a aimimsú atá an le takeú leat ní féad le mé sin ará dóhan tá sé antáchtach go meach an takeíocht chuine sin agat chun gur féad leat go agus an úlhína tá agat a íú sílim. Agus aber hála sé riamh ach go háir agus sibh a tosnú amach an raibh daoine rá nó tá seo rá nidógach nó tá sibh crackálta nó níl seo chun ebrú. Níúirt cháíide agus beidir gur hála sé sin marhealar an gcuir tháinig mu ar an saoil tríd an scéimse a bhí ceapí le haid meanlach. Agus an marhealas dó go bhfuil pobl na gaige in annach chud bailí tá sé beg agus bíon aithneag daine ar a chéile, bhí aithneag daine ar chiire ó réim sin na helína bhí aithneag daine ormsa ó bheith ag múna na gaigus le sin bheith gasú rudaí. Siim gur chair sé sin agus na ealaíontóirí eile a bhí pléling daine bhfuil antalanach agus nuair a ecin daine sin is cuma. Is cuma go siad éiteach ar is cuma cén tan go tá si canna actually mar tá si tá neir sin scilach so ar bhealach níor chuúla mu sin go bunach. Agus aber don duine atá muhann sin le smaoinemh beidir atá anna ceannródaíoch agus go méocht daoine rá ní sin chun obair. Cén cóir le bheith agat do ghaoine mar sin. Bhfuilhing dul a caint le chuidir na daine is crackáte sa bobla tain, beidir tú hain san áibh ón pío mar chu daine mar sin a déirech leat is féidir sin dhéanamh agus an sin go dógach si daine le freisin. Más duine iad beidir nachfuil chomhlárnach sa bobbal tá sé táchtach beidir bheith ag dulthaigh daine mar sin a bhín ag smaoinemh sa meach céanna agus na smaointe rinclo. Mar an sin be na daine eile sin an suirt daine a nasca leis na daine cuí, beidir a hiige níos feardóibh agus stoim gomach. Tá sin simú, cos tá an rud sin ann fiú is cuimhan lom sa nuair a thosníí marach lena Ghaeilge agus ba putcréile le ag leabhar le muintear inné faoi sin, but scríbhann son independent alteráil níl soch an ebrú. Agus scríbhann lom ag an ann bheith 5 bliain díos rá óráit. Dig an sheets and rud éigen nach tuigim se féin, but stocha a dul agus dumsa ag an am sin is go raibh daoine cosú le Ciara Ní finné timpeall ar no. Tá an éirí le seo just cum an obair dhéanamh má dhéanamh an obair. I mean agus an rud eile ní an chun rud go dtí gur bandó. Is fiú é sin a rá, mar sam gur chuir cír rud amach ar na meán cúpla bliana hin is bhí siar 5 bliana hin ní ran rud ar 10 bliana hin ní ran rud is se an. Agus choíide más gail tú gachrod amach tú smíine bhéir tuairis.í rec Aerach Aiteach Gaelach na rudí se ar fad na folklór.í ní ran rud is sin an chorbe. Tá agus ní éach muid an saola haúin is ganad, so is fiú sin a chur snáidh ní an rud go dtí go gcuirtar ar buna. Was aber Aerach Aiteach Gaelach cibé blian natá an bhór is? Cúig, mar go luú sin. Cad é an aisling is fiána atá gur taucaí Aerach Aiteach Gaelach? Rud bhráling aanamh im líana más féidir na béidir an bhblionn se chuin agus bhrálamach sexy tiger fáil hiige ceoltóir gon sco agus páirsa iontach. Bhrálam dá deocumís le chéile agus daine nach muid ceardlann ceol ach ina scríbhach muid órán martá aber de spark an ceann sin a rinneú ag garcaí sa scoil agus dénta rud mar sin cinál le RuPaul's Drag Race freisin go dagan daon le chéile go ganan siad an cuairfeil le chéile ach go míonn sort versa an duine acab. Bhrálam daine nach muid rud mar sin agus
Gunnéon hí rud níos réalta de freisin agus meach árán mar sin ag tíochtach. Mín tá sé suirt mar ís fersanta agam freisin go rinne le chuirméach órán coppla bliana hen seom spás agus bhá mé an taineh sin éanamh suirt legan é de órán eile ach bhrálam gomach duine cíns ag a bheith ag chuirmach papceol éireach trí Ghaeilge. Gomach an chéad sort Charlie XCX agin in Ghaeilge agus gomach an ceol uair nua sin an seachas eisteachán rud na rud gomach an ceol uair nua agus gomach an Ghaeilge anmhathe go leis. So sin rudí bhain leis an ceol a haolaíim agus rudí nachfuil déanta fós agin ach cés muteá sin an rud faoin agriocht a bhúnú meach cíns más féidir agus an sin dáach sé sin an chunra ag duine cíns a bheith fustaí agin teigim go deoch rud aontacha sin agus snílas agam céirí agus tá ar bís le fáileach cad a déach a hecht ó an go éibriú sin atá idir na buil. Agus aber dá mar rud é gur tháina mé isteach le seic snasta de aire derma 10 milliún an isise dúirt mé ráis tá 10 milliún a gut an seo le hinneistú a rud amháin a ládrói taucí na Ghaeilge chunas go caiach tú an 10 milliún sin. Chuir hing cultúlan ar bun mar atá mé feriste agus in nidir ní seans go bhíim mud éanaar as clóthir an chunra a ríist ach áit ina bhéach an pobl aach le chéile mar amach cafe bíalan bear ag dear na híe áit amach nílan an béidir ach gomach spásnaí ar fáil le grúpi pobl chun go bhéach tí tíocht a seach agus grúpi scríbhneoireachta dhéanamh dása setí dhéanamh ranganí dhéanamh sin tá me chun dúchlan a thuirteid tá tusan an bhád níos crackálta rud a bhád níos crackálta thuirtum ná sin. Bhfuil mín sin é rud a bhúnach an pobl ach tá sin na tárlú. Well, okay. Níls bhrálam dáach níl sagam bhrálam dáach sort scoil cheol lai na Ghaeilge an. Na cinálacha daine bhíon sabar an gádam nósas le sin agus gomach daine á dréine agus speisialta le ceol a chuirmach an Ghaeilge le ceol lectrónach agus le sin gomach raves agin agus nachmach ach ceol Gaelach le gleisteán. Cuine de súla amach ag gur sin na teachalua agus aber tá tú tagart beagán an sin de pobl na Ghaeilge. An pobl na Ghaeilge town nu an pobl na Ghaeilge town nu an pobl na Ghaeilge town. And is dócha ceann an a rudí a ceapa mammantí cloisian daoine an term sin agus ceapan siad beidir gur bán de grúpa nó líonra agus beidir níl siad an pártach ann. Ach is dócha mothaí a town is tá ilomad líonraí mór hímpel agus is féile aon duna chuna teachta seach ach just nar bhallum go meach daoine a muhin sin na géisteacht agus ará bhfuil níl méise mar chuid den pobl mistéireach seo so ní éan stuffí dhéanamh. Tuigim. I mean, cheap mis sin a bhí mar an áilscoil freisin níor chuid méid go phobal na Ghaeilge go dtí gur thosa méid caint Ghaeilge le coppla duine agus an sin ba so tá sin an freisin. Ach aon tíim leat ní ecim se tusa mór an ach tá ar líonraí anna gharda chéile mar hampla agus is líonraí éagsúla iad ach tá annach a daine ag gotin idir an dá líonar freisin. Agus mar deirtú tá annach a grúpi san spéise an daine vín sa plé le sport, daine vín sa plé leis na helína mar hampla agus pe spéise tá agat is dói go mé beidir grúpa mar sin an hána agus mar a bhfuil chuir buna agus tu daine hiige tá na rudí sinna ag fás agus ag méadú ag gahanam léanta agus tá sé ag láidrú an phobal sin trí chéileach choíide is cinenne é choí díoch má tá má fórtíigh fólam Ghaeilge inis agus rud a déir sé hain ag puinteháin dúirt sé Labhraíomar Ghaeilge. Cé gur sé fós seachas fól tá mé ag fólam Ghaeilge, déir sé Labhraíomar Ghaeilge agus dahar sé sin annachchuid ina intin mar tá bhí sé fear, bhí sé gglaart na Ghaeilge ní sé líofa ach marall gur ghlach sé an chéim sin ina intin hain bhrá sé gur chuid é den phobal an sin. Agus tá sin antácht agus rud é is gá dhéanamh intin hain, mar ní féidir le duine ar bit eile tú a ligan is seach nó tú a dúta, is rud é a hagan wetain. As habar ar an ábhar sin bhí mar chaimpeog an íon sular hosnímar a tafad faoin is dóch an seananós a bhí a chán ná dá méach ort rud i dhéanamh trí Ghaeilge dhéanamh tú éalaíon cathrach agus teochach daoine ó fud fad an conté agus beidir ó Kildare agus gachrod agus sin an
téim bailach a bhí ann beidir cúdaigh 20 bliain ó shin dlús a bhaint amach. Ach inis go bhfuil kind of samplaí á eiscint agat de rudí sacraáilte atá tarlú bheann anna áitiúil os rud é go bhfuil cúpla míle duine ina cónaí a counter atá tar éis a bheith i gcuid choláiste le 20 bliain anuas nó atá tar éis Ghaeilge a eala mar daoine fásta nó tríd an cuasadach as caidánach. An ceapan tú go bhfuil an is tócha ba ról ag gcónaí ag lár na cathrach i kind of ládrú na Ghaeilge ach go bhfuil a bhhad níos mú féidir thuchtaí de gcuoine stuff simúil spreagúil spéisiúil i dhéanamh a beidir ní gád ó léimtar an 46 mar a bhí E1 inis chun go mbeadh deis acu Ghaeilge leart. Tá an ceart agus tá cónaíorm sa ranlach fi láthir agus tarlíonn go bhfuil list le go bhfuil coppla cara garcham agus tá pobl Ghaeilge an sin maiáir sin agus tagamid le chéile in átáú agus bímu a caiint le chéile téim go rámhaoinis agus féin bargrúige in sin ó Alan Walpole leíonn Ghaeilgelam mar go dtigim go bhfuil seán dámach rud siúling Ghaeilge i ranlach rachamí sé fad aige agus gur bhóin seans beidir go rachamí sin rud áitiú ná da rachmid seachtaí an lár agus tarlíonn bé imeacht agin inis mar chud de heachtain na Ghaeilge i mála fib agus ní minic go mímuid ar an tíobh sin don chahar mar rih sin bhí mis go minic ag glob an chunarthe mar go raibh an áit siar an eisce agus nach raibh cíasaid ach inis go muid an sin tá daoine rá buíoch sa dtíí bhfuil rud ar siúil ar an tíbheile an áin agus tá mu chun gola inis. Ach tá rud eile a Harlín sin freisin is tá daoine áirithe bhfuil simachú i rudí dhéanamh trí Ghaeilge den tá daoine eile a bhfuil Ghaeilge acu tá simachú stoffaí dhéanamh ina counter áitiúil agus ní ionan an dárúd a gcónaí agus le a gcónaí smuoiníam ar uair ag siúil timpeall Liffey Valley agus chunig mé duine ó Kilcuinnig agus dúir mé bhfuil tú gimmart amán tús an seo stúirt sé no. I says, well, ar bhile teachta gimmart amán linne. He says, oh yeah, grand. I says, stenna would na trí Ghaeilge. So, all right, you know, because it's just like, will sé áisiúil a go train all? Yeah, grand. I have fuintin áisiúil, yeah. Ba anna go mar cúpla lads. As is duine, let's say, nar leabhar Ghaeilge le fiú bliain ribh sin and nó 5 bliain ribh sin. Déintach, yeah. Tháinig mu sin le an rinne was an cheardlan fúála i mála muna. Fiú an táise thuir bhí le dúirt si óní me cínta me an an é sin dhéanamh Ghaeilge tar mu cínta bit tá Ghaeilge an scoil bit go bra. Agus bhí sé iontach bhí coppla focail nach rá eice, níor si dagan a cheidir béidirach bhí sé rás agus bhí daine ón áit a tháinig go dtíon rud maralgra sé gar an bháile acha agus ní thucach siad cho fada leis gaid. Agus rís ní mit sé géirí freistalid le chearcail córa agus daine caint faoi churchan cín na Ghaeilge. Bhfuil sa ní mé géirí freistal lei sin. Ach tá mé géirí freistal an cruúcail córa mar bíon daine caint faoin gcuine bhí acha buné agus faoin na rudí crackáilte tharla deir seachtainna tagan puintin ar nachhfuil san Ghaeilge ach meán mar dúirtu agus tá mu a géirí saoil a bhfuil an éagsúlacht a baint leis go mí mu a freistal ar imachtaí éagsúla agus gúil mu a tuairtead ar sláinte ar mearchláinte trí Ghaeilge freisin. Gur mí mágad tá go dána? Gur mí maith